Berita panggilan ditujukan kepada penumpang Kurnia BL 2528, harap segera kembali ke bus. Bus mau berangkat menuju Kota Medan. Kok mantap. Nyan tahôi ureueng beda lom. Berita panggilan ditujukan kepada Bang Ahmad, segera ke pentas. Jiôh beda-beda juga. Beda-beda. Jadi laén buet, laén cara tapeugah. Laén acara, laén cara tapeugah. Hana sama. Meunan cit lagu. Lagu bak dakwah hanjeuet gohlom. Lagu teutap na. Lagu teutap na. Lagu jaga nyoe. Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku. Jeuet. Kemudian yang ulôn tuan hormati, yang ulôn tuan cintai, kepada seluruh kaum muslimin muslimat, kemudian kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na dalam gampông nyoe. Kemudian yang ulôn tuan cintai, ulôn tuan hormati kepada seluruh panitia yang ka telah menyukseskan acara nibak malam nyoe. Jadi singkat mantong, nibak malam nyoe, penyanyi ka lheueh neulagu, kemudian juga apa lagu telah melawak. Artinya, nyang neupreh-preh uroe nyoe bukanlah ulôn tuan. Jadi, ulôn tuan hadir nibak malam nyoe untuk lôn baca doa. Jadi, mudah-mudahan taleueng jaroe mandum lé geutanyoe, tameulakée bak Allah, tawoe geutanyoe beuseulamat iman donya dan akhirat. Inoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, jinoe leueng jaroe mandum.